Ko Kaikohe, ko Kaikohekohe rānei? Koirā te pātai e wānangahia ana ki roto o Ngāpuhi i tēnei wā, mō tērā whaitua iti o rātou. Ko te whakahau a te nuinga o ngā iwi o te hau kāinga, me whakatika kia tika. He kaupapa e rāngona ana i runga i ngā reo irirangi o Te Tai Tokerau. David Rankin, he's now calling that Kaikohe take back its original name. Kaikohe, kaikohekohe rānei, koina te pātai. Inā kei te ahu pēhea ngā whakaaro o te hunga noho i konei? Are you happy with the idea of changing the name of this town to Kaikohekohe? Yes I am actually um because that's the original name that the um chief had given this place. Yeah I I can't see the problem with it going back to its original original name. Yes, Kaikohekohe. I think it's not going to be hard to just add kohe. Ehara i ngā Māori e hīkoikoi haere ana i ngā tiriti noiho te hunga e whakaae ana kia tīnihia ki te kaikohekohe. Ko te kōrero a Kaikohekohe nei, koia tēnā ko te kōrero i whakatupu ai mātou, arā wā mātou mātua, koia ēnā ko wā rātou kōrero ki a mātou. Tērā anō hoki te whakaaro o te koromatua o tēnei rohe. If they want to change the name that's fine as well but that's a major issue. It'll be like putting an H in Wanganui, it'll go on and on and on and on. Engari, he whānui noa atu te hiahia a Wayne Brown. Me tō kē te reo Māori ki ngā wāhi Pākehā katoa o tēnei rohe. Kotahi anō te ingoa kua whakatakotohia e David Rankin ki te kōrero nei, arā, ko te ingoa Ōpango. Engari, kāore tēnei te tautokohia e taua rohe. Nah, not too keen on that name. Nō mua noa atu kē wēnā kōrero me whakaaro e tātou me pēhea te tawhito o tō tātou hokinga ki muri. Ahakoa te kōrero, kāore te kaunihera kia whakaaro i tētahi rautaki kia haere whakamua tēnei take. Heta Gardner, Te Karere.